Lasi thengpi kanghu mate thengpi kekon laso abirta abangke non het pen alam kalilo, ladak Jirikindeng ahavar mate la Jirikindeng beat, laso office under along abangke arjulong pulo aphrang pen ta. Lapen ladak abangke lake karjulong puchot kalilo, la karjulong pen ta lam, te alam ta akoklo bon si kamatha. Athe abangke dak thengpi thengphrang mane keraikom asaikhi atum sitame dak Jirikindeng beat office dolo. Sitame laso beat office kebi pen mane ladak thengpi thengphrang keraikom pu angthek abangke thekdong long-o-edetlo. Athe tove helang dak la Jirikindeng beat office pen kilometer 1 ta avelo, Thengyangthu arong kerot rong hot rok se. Setame ladak beat office atum chethek longle. Beat office atum chethek longle. Lapen dak beat office atum aphanta arjulo chethek longle ma pu, o thek longle pu. Lasi duty klem ma klem klem pulo, duty ta klem pu. Jongsi duty ja puan cheklem pame pulote laso thengpi kerot abangke thek longle ma pu, rong porong throk kapekrep. Abat abeng ta kebeng thulang. Pulo tangte duty klem pulote chethek longle ma pusi mathalo. Lapen non abangke ako puthu meme abangke la thengpi kachonghu atum aphan tong keraidun thurong ma pu ta matha meme. Lapen laso reserve along laso Thengyangthu abangke alangtum tong kachojor thu ma pu ta lason ta honde thu meme. Ako isi abangke ahok ahak jongsi laso ingnam raikom saikhi mate laso Jirikindeng beat laso under along laso ingnam raikom mate laso ingnam jongsi kerai pame pulo tangte la pu tangte dak beat, Jirikindeng beat along setame force abang mane ong unai. Dak ong unai setame dak alangtum aphan arjulo, force kami kom u selang tum thang. Pu tangte keraikomji pu abangke mane kamathadam avedetlo ma pu ta matha meme alamlo. Lapen tove dak thengpi chonghulo, komat atum ne pangthek thekthe atum si chonghulo. Lapen laso thengpi pakreplo, lapen beng ta benglo. Lasi laso bengdet pen aphi thu birta dangpilo, lapen alangtum chingthum chelangdamlo. Pulo tangte la non abangke laso thengpi sitame dak alangtum office along chevan-etlo. Chevan-etlo lake chokchelang pu abang ta mathadam memelo. Athe dak alangtum abangke je arjulo, recovery kori-etlo je office tame alangtum report ta chipilo pusi nangthan. Pulo tangte dak netum nangkelang pen abangke athengpi along abang ai mar ta kori rela. Jo laso alamlo jo. Lasi forest atum abang ta mane aron ateng pen cheklem pamemedetlo bon pusi neli ahin pen abangke jongdam itum. Labangso a beat office along in charge ta komat-iklo? In charge abangke Bidya Sing Ronghang. Bidya Sing Ronghang si dak beat officer lo. Alangli abangke tuvita abang ave pu non abangke alangphan phone call lo. Pamo recovery kori-etlo lapen report ta chipi-etlo pu. Recovery kori-etlo lapen report ta chipi-etlo pu ladak athengpi abangke mar ta kori ave. Thangta number pu dak kesa ave. Jo lason. Lasi la abangke kechoklim kali bon pu abangke neli ahin pen jongdamlo. Te nangli ahin pen labangso aphuthak pen penang an arni mate la kanghu atum, thengpi kanghu atum aphan nep ta nep un longbomlo, thengpi ke seta ladak organization pen chenglok Jirikindeng arat atum ke pubomlo. Seta ladak labangso a beat office along kedo keton kelang atum ke chokchelang. Nangtum ladak duty cheklem pameme, labangso aphuthak nangli ahin pen DFO atum aphan kopilo nangli ahin pen pachini kangke. Lalo, lasi mo pen ta pulo je dak Jirikindeng laso beat angkang along ingnam jongsi mane rai pame pulote a force abang ta dak pa-ong nanglang. A force abang ta non kom ong nang lapen alangtum aphan sitame duty keklem aphan isi gari abang mesen pidai, la forest department atum. La isi chiningrilo. Jongsi laso tengbom pulo tangte laso la Jirikindeng along abangke thengpi thengphrang kerai pu abangke lake ning masi chethedunde pinlo. Laso atengsi mane ingnam abang rokbomlo lapen thengpi thengphrang abangke avebompo. Non ateng pulote. Lasi Forest Department atum aphan chiningrilo, DFO pen chenglok, kadokave range officer atum aphan sitame, dak Jirikindeng ingnam raikom saikhi abangke dak ongdung nangbi nanglang. Lapen dak alanglitum aphan force ke-ong nangji lapen gari sitame alangtum aphan mesen pi nangji. Lapen alangtum dak kedo atum sitame duty abang cheklem pame nangpo. Adung het jong chethek longle pulo tangte mo kevangji lang arni abangke alangtum aphan action abang en nangkok. Si neli pudamji ke isi alam ako dolang, labangso thengpi kerot. Lake ilitum madu akorte atum le klem sitame labang ke ilitum klemkledet nangji. Athe ke lake forest pen ke-e karchevek athengpi lake alir acham pirthe akelir seng itum la-an akelang me. Mate itum labangso thengpi thengphrang kedo nangji kenangsot. Itum labang ke madu akorte atum sita labang ke klemkledet nangji. Ahok lo, konane abiri abithung, konane a mane kacho-e athengpi pen kenamdampo abang ke aron atang pen nangtum namdam, mate nangtum chojor pon lake nelitum rat atum ta thang nangpudunji alam ave. Lasi kadokave akorte atum aphan ta pachini lethot lethot alam si neli ningjelo. Laso ladak la forest labangso ke-e athengpi abang ke panghohedet si kenangji pusi neli pachinilo. Chokpo.